Igama lami ndinguAvela, ndihlala eBarcelona. Ndizalwa ubungqina ngomama wam. Nge-8 kaSeptemba bandikhumula kakuhle ndifowunelwa ndisemsebenzini kuthiwa Avela, umama wakho ingathi uyaphambana, ubona abantu abathi bayambiza. Ndaphuma ngelo xesha emsebenzini, ndakukhwela ibhasi ndaya kuCendane ndayomthatha umama. Xa ndifika kuCendane nyani uyaphambana umama, ndabuya naye ndezapha. Kudala ndiyibona inkonzo yalapha kuFacebook nakuTikTok, ndiyikholelwa. Nditsho koobrother bam uba ikhona inkonzo ka-Eseluzuko ndicacisa. Bangavumelani nam bafuna umsa kwezabo indawo umama wabo, ndivume. Imali sichithile kakhulu. Ifikile ku-10,000 imali sichithileyo ngomama, sihamba indawo ngendawo engancedakali. Kwindawo yokugqibela siye kuyo ku-October, kwathiwa ayihambani niyolinda ukufa kukamama wenu. Kuphelile ngaye. Ndafika endlini ndavala, ndathandaza. Ndabafowunela oobhuti ndathi, bhuti ndicela nindinike i-chance ndiye kulaa nkonzo ndandinixelela ngayo. Batsho oobhuti, iphi le nkonzo umane usingxolela ngayo? Ndandiyibona efowunini ndabacacisela. Bathi hamba uye. Nabapha ecaweni ndafika inkonzo sekungo-3 kungo-4. Zandibukele yonke into kwakuba ngathethwa nto ndiyathandaza. Ndithe yona ndawo yokugqibela endize kuyo nomama yile, uba kufike ukufa silapha kulungile. Umama wam ngokuhamba kwamapha besingalali nasebusuku, ubona abantu wephula izinto ufuna uhamba abantu bazomthatha, ingathi ngumntu lo uva abantu ezindlebeni zakhe uthathwayo. Umama wam ngoku akasathethi nabantu singabaziyo, uthetha nam endlini. Uphilile umama, uright. My God. Emsebenzini wam umphathi wam engandithandi, kodwa ngoku sendihamba apha ecaweni besendiwuyekile umsebenzi, ndaresigna. Wandifowunela wathi, Avela umama kuba uphilile, buyela emsebenzini. Ndiyaphangela ngoku umama wam uphilile. Ndiyabulela kakhulu, uThixo kahlula abathakathi undenzela izinto. Igama lami ndinguNoncedo. Ndizobulela mna amandla le ndawo. Ndingene apha mna ngo-2019, ndigula kakhulu. Ndancedwa ngumntanam okhonza apha, eyondibona esibhedlele ndinikezela. Wathi asobona uba mama yakhe akazubuya esibhedlele, wathatha ikhadi yam wayizisa apha. Utata wayibeka isandla ikhadi yam. Ngalo lwesine ndabe ndiyaphuma esibhedlele. Bese ndiyekile ke nophangela, ndiyi-security. Kodwa ngenxa yamandla kule ndawo ndiyaphangela. Ndisaphangela namhlanje. Kulo nyaka uphelileyo kwaphuma ipost emsebenzini. Andifundanga ke mna ke, kodwa ngenxa yemfundiso yalapha ethi take your place among giants. Nda-aplaya, ndaya kutata, ndathi tata, this is my place. Ndizoyithatha le position. Ndibe ngomnye wabantu abayi-6 abe bakhethwa. Ndizobonga ndithi enkosi tata ngokusigcina. Shaya izandla, shaya izandla.